Үйүмүз үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, бу күн эһиэхэ элбэх үөрүүнү, үтүө солуну аҕала турдун диэммит оттон алгыс тылбытын этэбит. Халлаан сылыйар, күммүт чаҕылыйар, санаабыппыт туолан олохпут тупсан истин диэн биһиги баҕарабыт сэмэйдик уонна субуота сарданы бары бииргэ саха телевидениетын кытта көрсөргүтүгэр биһиги эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна биллэн турар хайдах эрэ өрөбүл орохтор үлэлииллэр орохтор үлэлээбэттэр ол биллэн турар хас биирдии киһини үөрдэр буолуохтаах маныаха биһиги эмиэ олус үөрэбит тоҕо булуй Аргылана Оттон өрөбүлбүт тиигинээн кэллэ оттон бары хынньалаҥҥа бараллар буллаа биллэн турар хынньанабыт туһалаахтык атаарарга күһэллэбит онтон бүгүн биһиги биэрибитигэр үөрэрим диэн бэҕэһээ биһиги бэлиэр хит буолбутуран истибит буолахпытына быйыл биһиги саҥа ырыаны истиэхпит быйыл булуота бүгүн суббота быт гар эдэр хааскы халгыны түргэтитэн хааспытын аҕаламмыт аҕаларбытын түргэттэр буоллахпыт дии маныхата туймаада ырыа ансамблын артыыһа кэлэн ыллыаҕа итиэннэ Итиэннэ оттон өбүгэ тыына диэн бу эдэр эдэр ыччакка анаан, эдэр эр хоһууттарбытыгар анаан кэнсиэр буолаары турар. Онно анааннар биһиэхэ дьэ бу туруорааччы режиссер, ону тэҥэ проект автора кэлэннэр оттон бу бэйэлэрин кэнсиэрдэрин туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Уонна уонна олус элбэх сирдэргэ биһиги тиийэн бүгүн күүлэйдиэхпит. Корреспонденнарбыт көмөлөрүнэн, онутан үтүмэн туһалааҕы билиэххит, көрүөхпүт диэн биһиги эһиэхэ эрэннэрэбит. Этэргэл халлааммыт ото бу өрөбүллэргэ мин төлөпүөнүм көрдөрөрүнэн бу өрөбүл кэннилэртэн кэлэр нэдиэлэттэн сылыйар диэн эрээри былааны төлөпүөҥҥэ хайдах эрэ 100% итэҕэйэр муода курдук дии. Тоойдахына албынныан сөп. Албынныан сөп. Онтон ки киһиэхэ атыннык көрдөрөр, гынан баран сылыйар дииллэр, эмиэ даҕаны туман турар курдук бу бээһээ. Иллэрэ эрэ күн. Киин куораппытыгар күүстээх туман турбута, онуттан бара хомойон хаалбыттара. Бара хомойон хаалбыттара, онуттан Эмиэ туман кэллэ инде статус бөҕө таһаарбыттарын WhatsApp көрбүтүм. Оттон мен ханыахпар хас биирдии түгэҥҥэ биһиги үөрүөхтээхпит. Күн испитигэр тыгыахтаах диэн мэлдьи эбит. Оннук курдук сыдьаайа сырдыгынан үөрэ-көтө сырыттахха мен ханыахпар барта табыллар. Онон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕын Тускул, тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөчүлэр. Бастан туран Дьөһөгөй ийэ сылынан, олунньу дьыл оройо, Одун хаан ыйынан уруйдаатаҕын буоллун. Олунньу ыйы от ыйа батыһар. Түҥ өйдөбүлүнэн олунньу онус ый, төгүрүк сыл диэх ыйа. Олунньу ый 12 күнүттэн дьыбар тахсар буолар. Онтон 24 күнүттэн кыһын ахсыыр. Былыргылар этэллэринэн тымныы оҕуһун кута-сүрэ тостор. Олунньуга саас кэлиитин уонна хайдах сайын буолуон билгэлииллэр. Ый хаһыс күнүгэр сылыйар да, кэлэр кулун тутар ыйга ол кэмҥэ бэлиэтээһин биллэр. Олунньуга сылаас былыттаах буоллаҕына сайына кураан. Тымныы буоллаҕына сайына ардахтаах. Тымныы тостор. Олунньу ый 15-сүүрбэ күннэригэр улахан сис былыт кэлэрэ биллэр. Билигин олунньу ый 18 күнүттэн олунньу ый 23 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин уустарбыт дьэ халлааммыт лаппа ылыйбыта биллибит. Ол курдук билигин дьэ бу түүҥҥү өттүгэр субуотаҕар уйулга 33-37 градус буолар, күнүһүн 25-26 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38-37 градус буолар, күнүһүн 26-24 градус буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарбытыгар. Бүлүү эҥэр улуустарбытыгар эмиэ манна лаппа аһылыйан турар. Ол курдук холобура субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 20-27, күнүһүн 19-26 градус буолан турар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-24, күнүһүн 19-18 градуска тиийэ манна температура ылыйбыт. Аны соҕуруулар аркаалы устарга. Соҕуруулуу аркаалы устарга эмиэ манна биллэ ылыйар. Ол курдук холобура урукку холоотохпутуна билигин түүҥҥү өттүгэр 21-24 градус тымныы, күнүһүн 18-20 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн 17-19 градус тымныы, күнүһүн 13 уонна 7 градуска тиийэ тымныйар. Аны Өймөкөөмүтүгэр. Өймөкөөмүт ата саамай бу тымныы поле буолар. Билигин даҕаны манна түүҥҥү өттүгэр тымныйар. Ол гынан баран урукку сылларга холоотоххо арыый да сымнаһыар. Субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 4 7 4 6 градус буолар. Күнүһүн 39 4 буолар. Онтон сэрэдэ-сэппиир күн түүҥҥэ 4 түөрт 45, күнүһүн 36-34 градус буолар. Аны билигин Дьааҥы улуустарга тиийиэххэ. Дьааҥы улуустарга эмиэ манна балай даҕаны биллэрдик сылыйда диэн диэххэ наада. Ол курдук холобура билигин манна суббота күн түүнүн 39-38 буолар, күнүһүн 37-37 буолар. Онто кэлэр сэдэҕи сэппиэргэ түүҥҥэ 4 4 4 2, күнүһүн 32-35 градус буолла. Урукку ылларга олоото холох балай даҕаны ырааҕынан ылыйбыт эбит. Аны Халыма-Индигиир улуустарыгар балааны дьабанна биллэ төттөрүтүн тымныйда. Бу кыһын уопсайынан күүскэ тымныйда, тоҕо диэххэ Арктикаттан кэлэ тымныы салгыммыт ити Магаданынан хабан сүрдээх, бу улуустары барыларын хабан сүрдээх тымныылар түһэ сылдьаллар, билигин да түһэ турар. Холобура билигин бу Халыма-Индигиир улуустара бу Өймөкөөнү уонна Верхоянскайы аһары түһэннэр билигин суббота күн түүнүн 4,5-4,8 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 39-4 градус буолла. Онтон кэлэр сэрдэҕэ эмиэ манна тымныы, түүҥҥү 4 4,8-4,9, күнүһүн 38-39 градуска тиийэ тымныйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ маннаттан арыый даҕаны погода үчүгэй диэн этиэххэ наада. Маны суббота өрөбүл күн түүнүн 29-32, күнүһүн 31 29 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21-27, күнүһүн 18-27 градус тымныы буолар. Дьаны билигин күммүтүгэр киирэбит. Күммүтүгэр даҕаны эмиэ улахан эстиилэр буола тураллар, биир хаан баҕарым буолар курдук. Ол гынан баран бу нэдиэлэҕэ арыый да ама курдук. Ол курдук олунньу 18 күнүттэн 23 күннэригэр дылы бу ордук 23 22 23 сыылаҕа это ровно бырааһынньыктыгар сөп түбэһэрбит. Манна үс бааллаах эстиилэр бааллар. Онто да күннэр үчүгэйдэр. Бу күннэргэ сэрэниэххэ наада. Онон наһаа раппакка чугас соҕус диэххэ, эми томутута диэххэ наада. Уоннаттан бу эмиэттэн бырааһынньык, наһаа бырааһынньык диэбэккэ туттунан сырыттахха, бу кэмнэри эмиэ киһи үчүгэйдик атаарыан сөп. Сайдам санаалаах сахам дьоно, оҥорууну олохтооччу Орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу Чыҥырыы Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын, тускуу, күнтэн көнтөскүтүн төлүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус буол. Күн доҕоттор, бүгүн субботаҕа НВК Кубога быһа эфиргэ буолар полуфинал, онтон 23 чыһылаҕа олунньуга финал буолуоҕа. Бары олох долгуйа күтэбит, онтон өбүгэбит, өбүгэлэрбит хаалларбыт оонньууларын биллэн турар биһиги бу Эдэр ыччакка тиэрдии курдук болар булаады. Тиэрдии уонна үйэтитэр, сөргүтэр сыаллаах биллэн турар ыытыллар бырайыак буолар. Саха национальнай көрдөрөр компания уонна Баһылай Манчаары аатынан бу төрүт киин иккиэн көҕүлээн ыытар бырайыактара буолар. Эһиги эмиэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит бу бырайыакка кыттарга тиэтэйиҥ диэн этэбит, быйыл булбатах эһиил эһиги хайаан баар буолуохтааххыт. Онтон билигин салгыы Аскалон Семенов хотугу многоборье дьэ хайдаҕый, кимнээх дьарыктаналларый, онтон биллэн турар бастыҥ тренердэр көрүстэ кэлэр материалга. Эдьээн ыччатын сарсыардата оскуола спортивнай саалатыттан саҕаланар. Олохтоох оҕолор үөрэх быыһыгар бириэмэ буллулар эрэ хотугу многоборьенан дьарыктаммытынан бараллар. Тренер Андрей Иванов бэлиэтииринэн хас биирдии оҕоҕо тус туһунан метод анал сыһыан баар буоллаҕына, уопсай тыл булар түргэн уонна кыайыы өрөгөйө да үксүүр. Кини 20-тэн тахса сыл бу спорт көрүҥүгэр үгүс ыччаты дьарыктаан кэллэ. Хотугу многоборье бэйэтин иһигэр биэс салаалаах, олортон наарта үрдүнэн ойуу ордук дьон хараҕар хатанар буолуохтаах. Саамай сүрүнэ тугу сатыахха нааданы маны койорго? Отон манна дыхалка надо. Оса уһун тыын надо. Уһун тыын уонна еще физика надо. Физическая подготовка. Ча виде кура тохтур. Потому что всесторонне тохтур бу жаяр эбит нарта. Бу сүүрүүктэр даҕаны, например, эти боксердар даҕаны, тустууктар даҕаны кэлэннэр нарталылар. Эти уопсай объемга бартер жаяр, ол булана бу любой момент холора нартаны ойоллора дигинен тухалаах диэмин этим. Онтон бу наартыны бары көрөн билэбит, онтон бу тугу? Бу барьер оҥорбутум бэйэм. Туохпутур быйыл. Онно булана бу барьербын комбинированный диэмин оҥордум. Потому что бу Хүрбэлээхтэн хагаланар. Например, мен хүрбэлээҕи дойдуру кыра оҕолорго отуттаах, төрдүннээх, биэһиннээх нин бу 1 метр эди. Оны 1 метр, например, уже эти уопсай базаны оҥорорго, например, меха туохха надо. Бу тройной прыжок ыстаналлар ди. Северный тройной прыжок. Ол онно ыстанарба мен базовайдарын бу манан таһарабын. Фаза полета улаатар. Вспомогательный тренажер диэххэ булла. 1 метр кыжык на олус үрдүк булла, онна кыахтаах киһи. Кыахтаах киһи. Аха. Мээнэ киһи Хас биирдии тренергэ дьарыктыыр оҕотун ситиһиитэ икки бүк үөрүү. Андрей Дмитриевич иитиллээччитэ Ярослав Трофимов 2019 сыллаахха 13 саастааҕар бу спорт көрүҥүгэр 620 наартаны кылгас кэрчик бириэмэ иһигэр ойон рекорд туруоран турар. Күн бүгүн кини республика хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна спорт маастара ааты сүгүн олорор. Дьэ, севернай многоборьенан дьарыктаммытыҥ төһө өр буолла? 2012 сыллаахтан дьарыктанан хаалаабытым. Онно бу билиҥҥэ дьарыктана дьон. Онно өссө да будущем дьарыктаныам. Ортотунан төһө наартаны ойоҕунуй бу күрэхтэһиилэргэ? Ортотунан 400 игин буолуо. Та өссө дьарыктаннахха өссө да элбэх ыстаныахха сөп буолуо. Эн бэлиэр республика маастара буолаҕын, спорт маастара. Оннуттан спортунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолор бу хотугу многоборьенан интэриэһиргиир оҕолорун көрөллөрө буолуо билигин. Туох диэн сүбэлиэҥ этэй, туохтан хагалыахха сөбүй? Тон кыра сааскыттан диэххэ сөп да. Кыра сааскыттан баҕалаахтык турар маннык северный многоборьенан дьарыктаныахха наада. Тон хайдара ба көрдөххө ыарахан баай буолуо бастаан онтон иһин дьарыктанан киирэн хаалаатахха чэпчэки буолар. Үрдээх бэһиэлэй диэххэ сөп. Ото көрдөххө чэпчэки соҕустук ойор курдуккуччу, онтон ыстанан көрдөххө арыы уустуктардаах оҕус буолааччы. Маны тугу эрэ иһин биир хатыахха наада буолуо дии. Тон техника тон хаамай туох ба техникаттан тутулуктаах буолла хайдах ыстанаргыттан. Эдьээн сириттэн төрүттээх Арассыыйа Эр санаа уордьанын кавалера, эдэр сааһыгар Чечня сэриитин толоонугар хорсуннук охтубут Александр Дмитриевич Иванов сырдык кэриэһигэр Хотугу многоборьеҕа өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһиини Андрей Иванов үтүө үгэскэ кубулутан номнуо хаһыс да сылын көҕүлүү салайа сылдьар. Бииргэ төрөөбүт убайын аатынан күрэхтэһии үгүс спортсмеҥҥа төһүү күүс, сырдык саҕалааһын буолбута саарбаҕа суох. Күн-дьыл ааһар, ол да буоллар бу спорт көрүҥүгэр оҕолор интэриэстэрэ сүппэккэ күүһүрэн иһэрэ үөрдэр, диэн санаатын үллэстэр. Бу биһиэхэ сөптөөх спорт көрүҥэ дьааныбын. Бу биһи именно комплектациятыгар биһи туохпутугар айылҕабытыгар сөптөөх. Оны бэйэлэрэ били этэргэ генетический методара бар баҕа оҕолорго. Онньагынан түргэнник ылыналлар оҕолор дьарыгы. Уонна били этэргэ күрэхтэһии баармын бэйэлэрин истэригэр. Олора эн баччаны ойоҕун бүгүн эн баччаны ойобун диэн уже билэллэр. Мотивация үөскүүр. Да, мотивация үөскүүр. Спорт саалатыгар киирбиччэ мин эмиэ наартанан ойуох санаам киирдэ уонна боруобалаан көрөргө сананным. Саҥа күннэн күнү даҕаттар. Аскалон Семенов, Александр Колодезников. Саҥа күн, Уус Маайа. Украинаҕа буола турар анал байыаннай дьайыыга биһиги республикаттан элбэх эр хоһуун барбыта. Оннуттан бу кинилэргэ анаан технопарк Якутия дьиэтигэр, салалтатыгар анаан анал ас, таҥас тигэллэр эбит. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрөххө. Суох, доҕоттор, бу ателье буолбатах. Манна биэнсийэҕэ олорор дьахталлар мустан бэйэлэрин баҕа санааларынан кэлэн, анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар саллааттарга сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри таҥас тигэллэр. Ийэ сирбитин көмүскээччилэрбит тоҥмокко-хаммакка, илиибит сылааһын эттэринэн-хааннарынан биллиннэр диэн быыстала суох үлэлииллэр. Ну, я думаю, каждый человек, каждый у кого-то мобилизованный брат, отец, зять должны помогать. Я вот шью брюки для мобилизованных. Каждая здесь, вот каждая, каждая женщина сюда пришла добровольно. Из-за позыву сердца помочь, помочь нашим всем, всей страной. Мы все вместе работаем, помогаем стране. Манна мобилизацияламмыттар эбэтэр баҕа өттүнэн барааччылар кэлэннэр наадалаах таҥастарын бэйэлэрин кээмэйдэринэн тиктэрэллэр. Ону таһынан бэлэм таҥастара улахан размердаах эбэтэр алдьаммыт буоллаҕына абырахтаан, көннөрөн биэрэллэр эбит. Биһиги бу иистэнэр добровольческай сыахпыт үлэлээбитэ хайыы-үйэҕэ уже бэһис ыйыгар барда. Күһүн аамына саҕалыырбытыгар, конечно, туох сэтэ билэ тугу да сатаабаппыт, билбэппит бэрт курдук этэ. Онтон билигин иһин уопут иһин ылан киирэн бардыбыт, иһин билигин туох кэҥээн эрэбит өссө. Дьон да кэлиитэ элбээтэ, өссө билигин улуустар биһини кытта үлэлэһэн эрэллэр. Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Ону кытта Покровскай улуустара үлэһэн эрэлэр. Бэҕэһээ эрэ Горнай улуус, ону кытта Амма улууһа биһини кытта үлэлэһэргэ бэлэмнэрин туһунан эттилэр. Туохпутугар ол мөһөөччүкпүтүгэр, алгыстаах мөһөөччүкпүтүгэр кыттыһан баҕалаах саха дьахталлара элбээн эрэллэр. Ол биһини үөрдэр. Биһиги ити алгыстаах мөһөөччүкпүтүгэр 12 наименование киирэр. Толстовка, толстовка ол кини стана болар булла дии. Ону таһынан куртка, ветровка ардыгар утепленный буолар. Балаклава, нательное белье, эмиэ көстүүм үһэлээх, аллараалаах, куллуку. Сыахпыт ото тохтолоох диир биир да күн өрөөбөт. Хасса да 9 чаастан киэһэ 7 ардыр 8 чааска үлэлиибит. Дьоннор хорохтор сменанан үлэлииллэр, кэлэллэр, бараллар. Оттон биһи сүрүн үлэһиттэр оттон хасса 9-тан 8 кылыһыччыбыт. Ити курдук, ыраах анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар ийэлэрбит, эбээлэрбит тикпит сылаас таҥастара дойдуларын, чугас дьоннорун санатыаҕа, кыайыылаах-хотуулаах төннөлөрүгэр күүс-уох биэриэҕэ диэн эрэнэбит. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Амал уһун бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Арассыыйа уонна Саха Республикатын композитордарын союһун чилиэнэ Егор Ильич Неустроев Тулуйхан үбүлүйдээх 70 сааһын туолла. Композитор бэлиэ күнүн көрсө бу төрөөбүт Амматыгар улахан кэнсиэринэн бэлиэтээтэ. Егор Ильич Неустроев Тулуйхан таптыыр кэргэнинээн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо, ырыаҕа уһуйааччы Светлана Александровналыын саха ырыата, музыката сайдарыгар улахан кылааттарын киллэрбит, саха эстрадатыгар элбэх чаҕылхай сулустары умаппыт дьон буолаллар. Кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри республикабыт араас муннуктарыттан оҕолору ырыаҕа дьарыктыыллар, кэрэ эйгэлиин ситимнииллэр. Ол курдук Егор Ильич үбүлүөйдээх 70 сааһын көрсө биир дойдулаахтарыгар улахан дьоро киэһэни бэлэхтээтэ. Онтон бу сыл устата эмиэ элбэх бу Егор Ильич юбилейын тэрээһинин чэрчитинэн Аммаҕа биһиги Амма улууһугар оҕо лааҕырын ыытарга бэлэмниибит, ырыа лааҕырын ыытарга бэлэмниибит уонна күһүн Дьокуускай куоракка улахан түһүлгэ тэрийиэхпитин баҕарабыт. Манна бу филармонияны кытта кыттыһыннаран, опера балет театрын кытта тэҥҥэ үллэһэн бу улахан түһүлгэҕэ биһиги бу композиторбыт, киэн туттар киһибит Егор Ильич улахан түһүлгэтин тэрийэргэ былаанныыбыт. Неустроевтар өр сыл Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство коллеһыгар үлэлээн үгүс студияны ырыаҕа уһуйан таһаарбыттара. Итиэннэ Тулуйхан Арассыыйа көрдөрүүлээх устуудьуйалара Саха сирин араас улуустарын хабан эдэр кэскиллээх ыччаты музыка алыптаах алыбар үөрэтэн кэллэ. Культура колледжыгар үлэҕэ киирбиппит 25 сыл үлэлээтибит онно. Ол иһин ол иһин да буолуо, ол иннинэ буоллар Тулуйхан студиябытын бэйэбит тэрийэммит улуустарынан сылдьаммыт күн бүгүҥҥэ диэри улуустарынан тулуйханчыктарбытыгар олус таптыыр оҕолорбутугар сылдьабыт. Өймөкөөн Саскылаах, Саскылаах, Анаабыр, Батагай, Верхоянскай, Алдан, Баллар. Инник сирдэргэ ыраах сирдэргэ барабыт. Онно ити оҕолору лаардаан баран биһи үөрэтэн, кыратык такыйан, иннээн баран туохха ырыаҕа, музыкаҕа таттараммыт ити үөрэххэ хорохтор үксүлэрэ эмиэ музыкант буолаллар, культура үлэһиттэрэ буолаллар, эбэтэр музыка учууталлара буолаллар, онон наһаа киэн туттабыт, көрүстэхпитинэ үөрэбит аҕай. Маннык үлэлиэхпит уонна Аммабытын эмиэ ырыанан иинэн өйүөхпүт. Онто биһи ырыанан өйүүр буоллахпыт диибит да. Ырыабытынан уонна наар туох ахтыыбытынан, тапталбытынан аха бэйэбит кэрэ дойдубутун аха оннук постоянно өйүү өйдүү диэхпит диэн. Үбүлүөйдээх кэнсиэргэ урукку сылларга үөрэммит устуудьуйа выпускниктара кэлэн, үөрэппит учууталларыгар махтал тылларын эттилэр, үтүө санаа бастыҥын анаатылар. Ол курдук Тулуйхантан куорсун анньыммыт билигин номнуо эстрада сулустара буолбут Байбал Сэмэнэп, Василий Еремеев, Санита Ай, Эрчим, Люси, Ванс, Алексей Потапов курдук биллиилээх ырыаһыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр. Егор Ильич учутал быһытынан үрдүк таһымнаах профессионал учуутал. Кинини сүрүннээн били ырыа эйгэтигэр уонна аранжировщик хампаһыытар да быһыытынан өлбөх үтүө сүбэлэрдээх, үрдүк таһымнаах туосянан этэргэ диэри идэтийбит киһи холобур оҥостор киэн туттар специалист киһитэ биһи аҕабыт, убайбыт кэриэтэ буолар. Элбэх талааннаах ыччат олоҕун суолун тэлэн аспыт, искусство эйгэтигэр сыһыарбыт, музыкалыбар угуйбут талааннаах композиторга төрөөбүт Амматын улууһугар уһаайбаларыгар сертификаты бэлэх ууннулар. Итиэннэ өссө да таһаарыылаах үлэни, кытаанах доруобуйаны баҕара хааллылар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Бүгүн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Мария Николаева юбилейдээх аҕа сааһын бэлиэтиир. Театр сыанатыгар даҕаны, киинэҕэ даҕаны оруоллара үрдээх, атын киһи итэҕэтэр оруолларыттан хаха хиригэ хирин дьонугар хэргэтигэр бэлэхтээбитинэн билэбит. Онтон сэһэн сирэ биэриигэ 12-15 сааһыта көтүппэккэ Мария Егоровна олоҕун олуктарын сэҥээрэрин өккүт. Папам түрдөн икки сыллаах ыҥырыллыбыт кини. Кини станковай пулеметчик эбит. Папам өссө онно трибуналга бараһыспыт. Ол, ол күн. Били итте турбуттар, лохон ба костер оттубуттар, ону хахалары жуга хаппаттар үһү. Эһэ, нуччалар. Папам атаах баайыгала кыра оҕото. Инне кыырбыттаҕын хамандырын ылан уокка бырахпыт. Иэдэм бутта. Күнү көрөөччүлэрбит, бу үтүө сарда биһиги буолаары турар өбүгэ тыына диэн кэнсиэр тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн сарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Сергей Зверев кыыл уолаатынан үҥкүү национальнай театрын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Дьулустаан Харлампьев, итиэннэ Аграфена Дмитриевна Макарова атынан Дьокуускайдааҕы культураны искусство колледжын преподавателя, Саха Республикатын культуратын туйгуна Михаил Степанов уонна Герман Сокольников, кэнсиэр видеорежиссера. Үтүө сардан. Дьэ, хүрдээх таһымнаах интириэһинэй кэнсиэр буолаары турар эбит, онтон бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Бэлэмнэнии этэҥҥэ бара турар. Биһи кэнсиэри тэрийэр бөлөх үлэлии сылдьабыт. Хамсаан иһэбит, баран иһэбит. Манна буоллаҕына бу үһүн эрэ буолбакка өссө атын уолтар эмиэ үлэлии сылдьаллар. Кэнсиэрбитигэр эр хоһууннар, биһи эр хоһууннар артыыстар ырыалара, тойуктара, да, үҥкүү үҥкүү бөлөхтөрө кыттыыны ылыахтара. Кинилэр Биллэн турар, били көннөрү кэнсиэр курдук буолбакка, маннык ураты тематическай диэн буолар булладин учулы худургутук, онна театрализациялаах ем буолар булда, бите хайда. Дьүһүйүүлээх баһылаах. Онну кеме бар. Биһи булан сквозной ход тен прием эбен беребит. Ол консерв битин боллагана сюжеттах курдук болар. Көннөрү биле сборный консерв курдук болбакка лылы таксыбаттар биле тергалы туспа ис кохоннох диэн бэлитиэх кынаада болор. Но тоҕо өбүгэ тыына диэн аттаагый? Жулустан. Бу туохпут хахалар, отон саха норуотар болбакка народ барта өбүгэлерин ытыкты, ханы хыджактаах, туохтарын сиэрдерин томнорун умнуо суохтаах, оччоҕуна туохтем болар. Барта хатанан иһэр буоллаҕа дибытта. Өскө историяны билбэп лакайнын никин хоқ болар. Онну курдук. Бу кыджык үөретер ис кохонноох этергалы эр дьоннорго, эр дьоҥҥо бу сүргэлэрин көтөҕөллөрүгэр хүрдээх туох. Особенно бу эр дьоҥҥо анан эр дьоҥҥо эдэр чакканан оҥороут. Өбүгэлэрин биллиннер көрдүннэр де. Онотон консервит урата диэн барыта эр дьон кыттар. Олус үчүгэй бөлөхтөр буллуннар, артистар буллуннар, хомусчуттар буллуннар, барыта эр киһи бол. Да. Дьэ, тирээчилер мен менен бар барыта эр дьон була. Ытааччытыгар тиийэ. Дьэ, ото Герман кэнсиэр видеорежиссера биллэн турар билин көрөөччү күүскэ эрдиир, бастың тыыһы, күүһү, уоту, ато биле қара хымната дааны ардыгар тиээчилер дии дьон. Маныха дьэ кайдагы видеорежиссер диэн эн тугун сүрүн баһылыгыный? Anta мен тугум үлем буллааны ти экраннар гөлелибин, видеоконтент кейден. Аны ыта ылын дааны мәне ол Футаштара туран биспэхаан, холобура ырыа ис хоһоонун истэн, үҥкүүнү эрдэттэн көрөн уже хас биирдии үҥкүүнү барытын эрдэттэн көрөбүт. Бары үһүөн тэҥҥэ олорон уопсай сүбэнэн толкуйдаан биир туохха киирэммит видеоконтеннары оҥорон көрөөччүлэргэ көрдөрөбүт. Ол ата били билимнии биремитигэрэн көрөҕөн, онно ханнык били видео бардаҕына көрөөччүгэ өссө үчүгэйдик онно астыктык тиэрин дьулуһар буллаҕын дии. Онтон кэнсиэр бириэмэтигэр киһи бу көрөөччүнү соһутар туох эмэ түгэн бар да. Маны кылгастык сэгэтэн кэпсээн эрэ баһалыста. Кэнсиэри башы сахалыы тыыннан барыахтаах. Тыыннан барар. Биһи буллан алгыынан аҕалыыбыт, оһухайынан бүтэрэбит, ол оһухайга бары түмсүөхтээхпит. Чисто бары да. Көрөөччүлэр эмиэ. Көрөөччүлэр эмиэ. Онно концерт бириэмэтигэр хас биирдии нүөмэр именно талыллан маннык эр киһи санаатын да кутун сүрүн көтөҕөр нүөмэрдэр именно талан оннук подбор оҕордохпут нүөмэрдэр. Наһаа үчүгэй киһинэй баҕайы. Оттон мэханных бөрүрдээх өлбөх эр киһи кэлэн сүргэтин көтөҕөллөрө боло. Кимнээх кыттыыны ылаллары бу концертка ырыһыттартан? Виталий Ачиров, Сия Уолла, Киджа, Кескил Байшев. Ырыаларын эмиэ бэйэҕит эрдэ билэ таллыгыт бу маныллаан. Эрдэ талан. Күүстээх билэ. Талан барна пипит бууран ылыахын наада инде. Үҥкүү бөлөхтөрүттэн ситимнер бааллар, ынтытылар бааллар. Эрэллэр, гулуннар, кыталыктар. Биллиилээх бу хака Бастан үҥкүү бөлөхтөрү. Үҥкүү бөлөхтөрү. Оттон дайчы биллиилэ биллер көстөр ырыһыттар үҥкүүһүттэрэ бартын хайдах маннык канылаан репетицияны оҥоро сылдьаҕыт. Ине биир бириэмэҕэ муһар ырахаттардаа буолуо дии. Дьигэнэн манна маннык тиэхпитин баарабыт. Ити проект өбүгэ тыына проект буоллаҕына саҕалааччыта Дьулустан Харлампьев буолар. Кини сыл сылаҥааранара түгэр кэлэн биһиэхэ бу уолтарга кэлэн маннык проегы толкуйдаан оҥоруохха диэн. Именно эр дьон кытталлар. Кытталларын курдук. Ол иһин кини ол сэтиннигэ буолла ол проегы. Онно кини айар киһитэ буолбута. Ол айар киһитигэр проегы уже көрдөрөн, көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн хатылыыбыт диэххэ наада. Олта Жулсан өбүгэ тына чонаайан бастыгы баяр киһиҕэр саҕаламмыт проект буолар буоллаҕа дии. Бу манна концертка это ханна элбэх оннук туох хуоҕул концерт холура. Бу концертка ырыа бар, тойук бар, хомус, кырыымпа, үҥкүү, оһуохай, алгыс. Мэнэх это киһи мэнэ анни кэлэн көрбөтө болу. Элбэх Кэлэн ырыаны рестер курдук Ырыа эрэ буолбата, үҥкүү эрэ буолбатах. Кэлэн алгыстан ыраастанааһын да курдук. Арас хайысқанан бар. Сылбыт саҕалнааһын алгыстан, чой алгыстан, Виталий Черев алгыһыттан. Аҕылы хайын ди. Ото хебэҕит хайдах сыһыннаҕыты билиҥҥи эдэр ыччат өбүгэни оттон бу өбүгэлэрби хааларбыт онньуларын буоллун, үгэстэрин буоллун төһө илдьэ сылдьалларый? Сиэрдэрин томнарын. Жулустан. Оттон би бу көрдөх бу диэн көрдөххүнэ оннук хүтэн хүтэн эрэ курдук үлүһүн бу ханатаарыбыт хайаарыбыт билин көрүҥ өбүгэлэргитин диэн концерты оҥоробут. Ордук тугу аты бу наһаа үчүгэй дии кэнсиэр нөҥүө эн били туохтарын этиэххин баҕараргын барытын этэҕин. Онуттан туох ордук били химэлиэн эрэр диэхыныгыный тус санаанан бэйэн гиэнэ. Ато бу диэн ылан көрдөххө. Оҕолор барыта туохха барна эдэрчэ туохта Интернет, ону маны гаджет, харах мөттөөтө инде. Олох тууса. Төрөөбүт тылларын эмэ хүтэрэн эрэллэр да, ким хантан туохтан Бартан это туох пай була, нуччалар кетақпын. Хахабыт тылымнан эрэ кудук. Сөп. Мен барытын бу манна кэлиэхтэрин наада төрөппүттэр эмиэ оҕолоргутун кытта сиэтэн аҕалаҥа этэргэлы бу өбүгэ тыына кэнсиэргэ кэллэххитинэ элбэх билиэххит, онтон эмиэ үрдээччи кэпсиэлэр доха астык буллаҕа дии. Өссө биирдэ туох атай. Отто ти оҕолор диэтин дии. Хас саастартан кэлэллэрий? Хааччахтаах. Хааччахтаах ту саастарыгар. 18 плюс. 6 плюс. Ити бар ди. Кыдьык таҕан төрөппүттэр оҕолоргун сиэтин ылаҥҥыт бу үрдээх интириэһинэй өбүгэ тыына кэнсиэргэ иджа тиийэххитин сөп. Оны түмүккэ билеттер ханна тыланалларый? Билеттер Саха концерт сайттар атыланан тураллар. Онна ити афишаларга, рекламный видеоларга нөмердere барыта хуруллар. Онон сихли эриен бисихетин хеп. Ага, билет сенте төһөнүй? 5 миллионтан тыһынчаға дер. 5 миллион. Киһи кайын сөп. Маннык тымныы кэмигэр бу телефоҥун арыйа баттаатын даҕаны билети атылыһыккын хөпүт олус табыгастаах онтон оҥорбуттар. Сөп, бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна бу буолаары турар кэнсиэр, бырайыак үрдүк таһымҥа аастын уонна тэргэ ылы быйыл көстөн бүтэн хаалбатын, алгыы өссө Сылын тэтимин ахсын ылан бара турдун. Үгэс курдук бардын, онон дьон хэҥээритин ыллын диэн биһиги махтанабыт. Бу дьыл олунньу 23 күнүгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр аналлаах сүрү күүһүрдэр түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Кыттыыны ылаллар Кэскил Баишев, Виталий Очиров, Сиэйэ Уола, Киджа уонна Саха сирин бастыҥ үҥкүү бөлөхтөрө. Өбүгэ тыына. Бука барыгытын сэргэлээх уоттара культура киинигэр күүтэбит. Өстөгүл үтүө сырдан күндү көрөөчүлэрбит, субуотаны Саха телевидениетин кытта бииргэ көрсөргүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Уонна дьэ, күн дэлэйэ биэрии баар буолуоҕар өрөбүлгэ көтүү Эверстова ыытар төрүт аспыт туһатын туһунан уонна араас ньымалара эһиэхэ анаан кэпсииллэр, көрдөрөллөр. Бу биһиги ас эйгэтигэр үлэлиир повардарбыт буоллун уонна ол эйгэҕэ түбүгүрэ сылдьар дьоммут. Онон күн доҕоттор өрөбүлгэ биэриини көтүтүмэҥ. Көһүҥҥү эт ас чарааһаан хаһаастан хаас тахсар. Анемияға ин туһалаах элбэх железалаах. Онда бу хыата эмиэ бэйэтэ туспа омегата элбэх. Киһи фантазията дьиҥитэ муура оҥорбаайда. Ону арааһынайдаан оҥорукка Мин бу бүгүн судургу оҕус, түргэн оҕус үс бүлүүнү көдөрөм диэбитинде. Бу мин арааһа дьоҕолор сөбүлээн иһэллэрэ буолуо. Онно. Санааҕын ууран астаабытын минньигэс болор булаа. Оттон бу келер неделебит сүрдээх кылгас ди үлэ үөрэх онон тон механехпар күүскэ титимнээхтик барыахтаах диэханыбын үлэ күнүгэр механехпар күүскэ үлэлээн диэн этиэххэ болар. Онтон уһун өрөбүллэр кэннилэриттэн Саха телевидениетыгар туох буоларый? Сахалы саҥа дьэ сериал көстөөрү турар, бука диэн оттон билэрби курдук үгүс көрөөччү, саха көрөөччүтэ бу саха көрдөр компания оҥорон таһарар сериалын бары бэккэ диэн көрөҕүт. Ону дьэ бу саҥа сериалы дьэ бары көрүөхпүт турдаҕа. Олох оҥочото олунньу хүрбэ хэттис күнүттэн киэһэ 9 чааска биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, көтүтүмэҥ диэн биһиги эһигини ыҥырабыт. Бу күннэргэ Усуйаана улууһугар Тумат нэһилиэгэр мобильнай бригада үлэлээтэ. Дьэ бу туһунан Усуйаанаттан Мишель Томскай сырдатарын көрөх. Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээһининэн мобильнай бригадалар үлэлэрин бырайыага олунньу 2 күнүттэн саҕаламмыта. Артыкатааҕы уһук ыраах сытар нэһилиэктэрин олохтоохторо үрдүк билиилээх быраастар өҥөлөрүнэн туһаналларыгар ананар. Бу күннэргэ Усуйаана улууһугар сүрбэ киһилээх бригада 2 дьиэки нэһилиэктэринэн хайдыһан Тумат нэһилиэгэр айаннаан кэлэн үлэлэрин саҕалаатылар. Бастакы күнтэн олохтоохтор сарсыарда 9 чаастан регистратураттан саҕалаан талон ылан терапевт, кардиолог, невролог, эндокринолог, УЗИ уонна да атын анал исписэлиистэргэ доруобуйаларын туругун көрдөрөн сүбэ-ама ыллылар. Быраастар сүрүн соруктара нэһилиэнньэ доруобай чөл туруктаах буоларын ситиһии, эмтээһин. Маны даҕатан эттэххэ, тугутчаан уһуйаан иитиллээччилэрин уонна оскуола үөрэнээччилэрин доруобуйаларын туругун көрдүлэр, иһиттилэр. Төрөппүттэр маннык саҥа сүүрэн хотулустарга киирбитин сэҥээрэн, миэстэтигэр тута быһааралларын биһирээтилэр, махтаннылар. Бу былаан именно бу Арктикаҕа олорор дьоҥҥо ыраах нэһилиэктэргэ кыайан тиийбэт сирдэргэ диэн былааннанар. Нэһилиэнньэни улахан аҥарын барытын көрөн уонна учуокка ылыллыбыт дьоннору куораттан уже телемедицина нөҥүө, телефон нөҥүө быраастарбыт кэтээн, диспансернай кэтээһин буолуоҕа. Ол таһынан буоллаҕына биһи иннигитигэр буоллаҕына стоматолог быраастар бригадата хомулла сылдьар уонна оҕо быраастара. Кинилэр эмиэ бу нэһилиэктэри кэрийэн манна миэстэтигэр дьону ханна да ыҥырбакка миэстэтигэр кэлэн эмтээн көрөн сүбэлээн биэриэхтээхтэр. Биһи буоллаҕына Усть-Ян улууһугар 2 бригада үлэлии сылдьар. Биһи бригадабыт буоллаҕына Нижнеянск диэн бөһүөлэги көрдүбүт. Усть-Янск диэн нэһилиэнньэ уонна бу күннэргэ Тумат нэһилиэгэр үлэлии сылдьабыт. Манна 8 специалист баар. Кардиолог, невролог, педиатр, эндокринолог, УЗИ бырааһа. Эмиэ манна барыларын нэһилиэнньэни көрөн баран учуокка ылбыт дьоммутун эмиэ куораттан кэтииргэ диэн буолуо. Ити курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи мобильнай биригээдэ киинин быраастара Тумат нэһилиэгэр кэлэн үлэлээтилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Мишель Томскай, Усуйаана. Үөрүүлээх сонун олунньу сэттис күнүттэн күндү көрөөччүлэрбит Саха сирин Билайн абоненнарыгар саҥа хааччаҕа суох трафик киирдэ. Ол көмөтүнэн биһиги ханаалбытын сыһыарыытын көрөр өссө судургу буолла. Туох уларыйыы тахсыбытын сиһилии кэлэр материалтан билиэххэ. Ким кэллэ бу? Сириниэххини! Ол, алыс ажах китре кымматта. Билайн суотабай сибээс оператора Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үс ханаалынан көрдөрөр сөбүлүүр биэриилэргитин, сериалларгытын, быһа эфирдары тохтоло суох көрөргө кыах биэрдэ. Республика олохтоохторугар анаан саҥа тарыыбы үлэлэтэн эрэр. Биһи быйыл Билайн компанияны кытта кэпсэтэммит НВК Саха приложениетын холобур хаччыҥ бүтэн да хаалар түгэнигэр интернет баар буолан биһиги приложениебытыттан үс каналы көрөр гына үлэлэһэ дьабыт кэпсэтэ. Холобур онно НВК каналы, Якутия 24, Мамон каналы хаччыҥ бүтэн да хааллаҕынан интернет трафигын баар буолан көрүөххэ сөп буолар. Бу күҥҥэ дьон ордук сөбүлээн холботор ап диэн тарыыбыгар опция буор босхо холботуу төлөбүрэ суох. Бу туһунан тус кабинекка эбэтэр салоннарга баран сиһилии билсиэххэ сөп. Республика Саха-Якутия стала первым регионом России, где Билайн предложил своим абонентам бесплатный трафик на региональные телеканалы. У нас есть уже давно опция неограниченного трафика на YouTube и TikTok, в том числе на одной из конфигураций тарифа АП, но никогда прежде не было опции на региональные медиа. Это очень интересный для нас опыт и, я думаю, очень полезная функция для наших абонентов республики. Тарыып опцията абоненнарга барытыгар баар. Төлөпүөн харчыта бүтэн хаалбыт да буоллаҕына, анал сыһыарга киирэн саха телевидениетын көрүҥ, сэргээҥ. Нюргана Егорова, Галина Чукурова, Григорий Хлопков, Саҥа күн. Горнай улууһугар Сафрон Данилов аатынан Дьиикимдэ орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Дамир Платонов биир дойдулаахтарын олус минньигэс туортарынан аһатан күндүлүүр үгэстэммит эбит. Алта сылыгар барбыт эбит бу асастаан хаҕалаабыта. Онно дьэ бу асчыт уол сатабылын сайыннаран билигин ас арааһын барытын астыыр эбит. Бу туһунан кэлэр материалга көрөххө. Кини уон сааһыттан астаабыт номнуо опыттаах асчыт. Ааттаах-суоллаах, Столярчик оскуолатын ааспыт кондитер. Дамир Платонов билиммитинэн биэс сыл анараа өттүгэр бастакы туортарын астаан, атыылаан, ол харчытынан дьон түһүлгэтэ билиэтин атыылаһан лотереяҕа 500 тыһыынча харчы сүүрүттэн саҕаламмыт. Эдэр уол түгэни мүччү туппакка, туорт астыырга идэтийбит техникалары ылыммыт. Элбэх маастар-кылаастары ааһан, бэйэтин ньыматын, суолун-ииһин булунан, билигин нэһилиэгэр бастыҥ туорт астааччылар ахсааннарыгар киирэр. Хаамай бастаан олох былыргы бисквиттэртэн хаалаабытым. Онно бу мастер-класстарга үөрэнэн туохха маннык улахан топтор оҥорор буолбутум. Бу боһотуртаҕата хаҥа тренд буолан таххыбыт торт. Онно шоколадный коржик, шоколадный ганаш, крема, соленый карамель, онно бу арахис, сникерс батончик курдук буолар. Быйыл экзаменнаах кылаас буолар. Сүрүннээн онно бэлэмнэнэн, нэдиэлэҕэ сынньалаҥ эрэ күннэргэ сөп түбэһиннэрэн астыыр. Онтулара да тутатына сакааһынан тарҕаналлар. Былырыын Мария Столярчик үөрэммитим. Ол онно эмиэ ол курсун ааспыппар сертификат биэрбитэ. Онно подарочнай эмиэ кондитерскай магазиҥҥа сертификат баар. Ол онон эмиэ ол туох оннук маннык инвентарь, шоколад, оннук маннык барытын атыыласпытым. Онно мен буллаҕына торт арааһын оҥоробун. Ити простой классическай, шоколаднай, красный бархат, медовай, ити молочная девочка, морковный торт, меренговый рулет. Былырыыҥҥыттан аны туран пицца астааһынынан холонон көрбүт. Син табыллар диэн сыаналыыр. Баҕа санаата, маастар-кылаастарга кыттан бу хайысхаҕа хатабылын үрдэтинэр былааннаах. Хаҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аида Ноговицына, Михаил Модоской, Михута. Күндү көрөөччүлэр бит кып-кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт Саха каналыттан тэйимэҥ, атын каналга көһүмэҥ, бииргэ буолун. Өссө биирдэ үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит онуттан саҥа күн биэрии биэриитин саҕалаан иһэр. Таатта улууһун Чөркөөҕөр Суорун Омоллоон аатынан түмэли, бу Суорун Омоллоон тэрийбит түмэли бары билэллэр. Манна дьэ сүрдээх элбэх киһи соһуйа, сонургуу көрөр экспонаттара бааллар. Олортон биирдэстэрин кэлэр материалга болҕойуҥ. Бу мин илиибэн тутан турар кып-кыракый малым бу бородочуос диэн буолар. Ол аата бытык тарааҕа. Бу маннык бытык тарааҕын үксүн кыахтаах баай дьоннор илдьэ тутталлар эбит. Ону таһынан таҥара үлэһиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр били уһун хойуу бытыктаахтар, онон тукайдарын наһаа чөддүк көрөллөр, истэллэр эбит, тарыыллар эбит. Ол иһин бу адьас кинилэргэ эмиэ холбуллубат мал буоллаҕа дии күннээҕи олохторугар. Ону кыаҕа уохтарын буоллаҕына мас эбэтэр муос материалтан оҥоһуллубут бородочуостаах буолаллар эбит. Бу бородочуоһу булан биһиэхэ Чурапчы олохтооҕо коллекционер Семен Семенович Иванов бэлэхтээн турар. Кини биһи музейбытыгар уопсайа 130-тан тахха хэдэх малы бэлэхтээн турар. Ол иһин биһи киниэхэ махталбыт муҥура суох. Ону дьэ кини бу маны Таатта Чурапчы икки ардыттан көстүбүт мал диэн кэпсиир. Иннинэн оттон бу биһиэхэ эмиэ сыһыаннаах мал буоллаҕа дии. Биһи историябытыгар, биһи бу мин музейный экспонатпытынан элбэҕи кэпсиир. Бу бардачос пластинаттан оҥоһуллубут, алта сантиметр кэтиттээх, дьөлөҕөс төрдөөх, бойуулардаах, ону таһынан петелькалаах. Бу петелькатыттан дьэ сыыптаан бараннар кинилэр курдарыгар иилинэ сылдьаллар эбит. Онно дьэ күннээҕи олохтору тутталлар эбит. Ону таһынан бу кини харысхал быһыытынан эмиэ туттуллар эбит. Бэҕэһээ биһиэхэ көрөөччүбүт WhatsApp-ка хоруйбута дии. Сахалыы хаҥараргар оҕотун үөрэтээри дэриэбинэҕэ ыыппыта, эбээлэрин нууччалыы хаҥарарга үөрэммит диye курдук. Киһи күлэр, эрээри оттон Эмиэ даҕаны дьиҥ чахчыта хомолтолоох баҕайы. Мин холобуру хомойдум. Ото көрөөччүлэрбит эмиэ хомойо истибит буолуохтаахтар. Тоҕо диэ? Тоойдаххына нууччалыы тыл, оттон бу YouTube каналы көрөр игин буоланнар күүскэ оҕолорбутугар дьайар. Маныаха дьэ түннүк.ру сайта сахалыы ойуулуктары эһиги киирэн көрүөххүтүн сөп. Манна биллэр ойуулуктар сахалыы хаҥараллар. Ол курдук үс куоска, Тима Тома, Кырачааннар игин диэбит курдук онуттан эһиги киирэн көрүн оҕолоргутугар холбооҥ уонна сахалыы оччоҕуна дьэ кинилэр үчүгэйдик билиэхтэрэ. Өскө ийэ тылын билбэт киһи этэргэ ылы тон бастан туран дойдутун убаастаабат курдук диэн ааттыахха сөп. Оннуттан атын даҕаны омуктары кытта кэпсэтэргэр эн омугун туһунан кэпсээйдэхтэринэ сахалыы тугу эрэ хаҥа диэтэхтэрэ билбэтэ Итини муода диэн. Холобура араас дойдуларга бардаххына ыйыталлар атын омуктар. Биллэн турар Бу ыйыталлар. эһиги саха эриттэн дьаҕалдьа туох итэҕэллээххитий, төрөөбүт төрүт тылгытын төһө билэҕитий диэн эбиһээт ыйыталлар. Ону дьахайдах эрэ ыарахатар буоллаххына убаастаабат да курдук буолуохтарын сөп. Өссө харгылаана этэллэр, бэйэҕит наһаа үчүгдүк сахалыы ааккытын илдьэ сылдьар эбиккит диигин дииллэр. Ото ити таксига да айанныгыт ти холбора төлөөрү мобильный баанан ыытаҕыт, онно киһи тыла кыайан өҕүллүбэт буолур омуктар бэйэлэрин ааттарын илдьэ сылдьаллар. Оннук курдук биһиги холобура инник бэйэбит омукпут аатын эмиэ илдьэ сылдьыахтаахпыт дии саныыбын. Тус бэйэм, баҕар ким эрэ хайын утарыан сөбө буолуо, ол оттон биллэн турар хас биирдии киһи бэйэтэ санаата. То маныаха кырачааннарбытын бу эдэр ыччаппытын үөрэтэргэ элбэх бырайыактар киирэллэр. Олортон биирдэстэрэ күн оһуохайа буолар. Манна дьэ оҕолор оһуохайга чочуллаллар, бэргэн этээччилэри кытта көрсөллөр, мастер-класстар буолаллар. Уонна сөп буолаары буолан бу бырайыак Саха телеметигэр көстөр олох кэминэн сиһили биһиги биир идэлээхпит бэлэмнээбит материалыгар болҕойуҥ. Күн оһуохайа өрөспүүбүлүкэтээҕи телевизионнай оҕо оһуохайын күрэҕэ бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Онно биһиги үөрэбит, бу биһиги сахабыт сиригэр саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр биһиги үлэбитин хамнаспытын саҕалаабыппытынан барыта бу кыттыахтаах оҕолор улахан аҥаардара кэллилэр. Онуттан уһуйааччыларбыт оҕолорун хэриэбий быһыытынан таллылар. Онуттан сыҥаттан биһиги бу күрэхпитин дьэ күүстээхтик саҕалыахпыт диэммит ол курдук оҥоһуннубут. Онуттан биһиги күрэхпит сыала-соруга сахалыы тылы, уус-уран тылы сайыннарыы, онно бу саха үҥкүүтэ оһуохай хас биирдии киһиэхэ айылҕаттан бэриллибит талба талаанын таһаарыы диэн буолар. Онуттан биһиги бу уһуйааччылары кытта сүбэ мунньахха быһаарсан бараммыт, оҕолорбутун хайдах ньыманнан дьарыктыырга сүбэлэстибит уонна бу кэлбит бу өрөспүүбүлүкэттэн араас муннуктартан кэлбит оҕолорбут дьэ биһиги билиибитин ылан билиилэрин хаҥатан дьиҥнээх сахалыы тыыҥҥа уһуйуллан барыахтара диэн эрэнэбит. Носов Виталийбын, Амал уһутта кэлэн сылдьабын. Бу төрдүн бес оҕо иһигэр киирэммин үөрэбин. Күрэх кыттыылаахтарыр ситиһиини Онно доҕордоох буолбут диэн эрэнэбин. Ийэ тыл күнүгэр маннык мустан олорон эйигинни түмэн бу үөрэх министерствета, культура министерствета, иһитиннэрэр-көрдөрөр компания уонна бу эһиги уһуйааччыларгыт улуустартан кэлэннэр эһигини кытта хас эмит күнү быһа дьарыктааннар уонна эһигини кытта алтыһаннар, сайыннараннар, дьэ эһигини талааҥҥытын уонна искитигэр илдьэ сылдьар бу куоласкытын, кыаххытын арыйыахтаахтар. Онон биһиги бу маннык үчүгэй бу кыһыҥҥы оскуоланы анаан-минээн аан бастаан оһуокай этээччи, оһуокайынан дьарыктанааччы, оһуокайынан бу биһиги норуоппут баайын арыйан кэлэр өттүгэр сайыннарыан баҕалаах оҕолору кытта бу маннык тэрийбиттэрэ олус хайҕаллаах. Бу тэриллибит күн оһуохайа биһиги этэр ыччаттарбытыгар былыргы өбүгэлэрбит быдан дьыллартан тиийэн илдьэ кэлбит уус-уран тылларыгар уонна Сахалыы сатаан санааларын сайа тыынан этэллэригэр, ырыалары тойуктарыгар көмөлөөх буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Бу күн оһуохайа алгыс үҥкүүтэ эдэркээн кэрэчээн оҕолорунан симэнэн сиэтиллэн барат инники баран иһэр кэскилэ өссө күүһүрүө турдаҕа диэн бигэ эрэллээхпин. Саҥа күн биэриигэ саҥары күнү доҕоттор, бүгүн биһиги истиэхпит аналбар бэлэх тиэм диэн ааттаах ырыаны. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын артыыһа Айталина Спиридонова. Үтүө күннэн болохтун. Үтүө сардынан. Үтүө сарда. Ато бу Айталина аналбар бэлэхтиэм диэн ырыаҕын ким хуруйбута или бэйэн авторскай ырыам болот? Аналбар бэлэхтиэм диэн ырыаны 5 сыл ыныраа түөр фурулуут ырыаһа бу. 5 сыллааҕыта Алена Мальцева диэн дьүөгэлээхпин киниэхэ ырыа хоһоон таламмын баһаалыста бу ырыаны ырыа оҥоруохха бу хоһоон ырыа оҥоруохха диэн сүбэлээбитим. Онтон 5 сыллааҕыта үчүгэй баайдык фуруллан тахсыбыта эрээри тоҕо эрэ бириэмэтэ буолбатах курдук этэ. Ол иһин тата хаалар хаалан үлэм даҕаны үгүс этэ, онтон ону хаалар хаалан быйыл тоҕо эрэ кыһыммыт наһаа уһун буолла дии. Ону наһаа уһун кыһыҥҥа олоро сатаан, олоро сатаан бараммын оттон оннук ырыа баар этэ дии диэн толкуйдаан кэллим, хайдах эрэ сааскы баҕайы, үчүгэй баҕайы тыллардаах. Олох сааскы халгын кэлэр. Ити арай истэммин сааскытыйан хааллым диэбит курдук олох хаас салгына кэллэ уонна итирэн хайаатар да быйыл оҥоруохпун наада эбит. Ол ата бириэмэтэ кэллэ. Бириэмэтэ кэллэ. Дьэ чоҕону сааһы түргэтитэн биһиги буорайын олох бүгүн истиэхпит. Ким да истели кырыата, онон биир бастакынан көрөөччүлэрбитигэр биһиги бэлэх уунуохпут. Онтон Айталина бэйэн бу Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансамблыгар дии артыыһа буолаҕын, ыллыыгын. Уопсайынан вокал диэн бар дуу, ырыаларын аранжировката тугуй, эн бэйэн тус сына булан хайдаҕай Ырыаһыт хайдах Олох хайдан иһэр, ырыа эмиэ хайдан иһэр дии. Биһиэхэ тас киирии ырыа элбээтэ батта, тастан киирэр ырыа. Отон үчүгэй, эдэр ыччат хайдан иһэр, ону кытта биһи эмиэ хайдабыт. Биһи бэйэбит эмиэ Туймаадан ансаамбыл саҥа ырыалары эмиэ ыллыыбыт, арааһынай стиллэри киллэрэбит. Онон олох курдук олоҕу кытта тэҥҥэ баран иһэр үчүгэй булаат. Аха, бэҕэһээ биһи студиябытыгар ити ким ыалдьытаабыта дии Казахстантан Нуржабек Нурдалдой кэлэн ыалдьыттаабыта. Онно булааны ти шоколад диэн ырыата баар дии Нуржабек Нурдалдай хит ырыата дии. Ону икки киһи тылбаастаан ыллаабыта. Биир куйаар уола булаанас тута хахалы ити мелодияҕа ыллаата. Мин эрэлим бол күндү киһим туох эрэ диир курдук. Инээн хайдах сыһыннааҕыны холобур ити радиоҕа аҕалаллар. Тылбаастаан сахалыы тылынан тириэрдэллэрэ оттон миэхэнэхпин үчүгэй булаа дии. Холобура мин казахскайдыы билбэт буллаҕым дии. Онон сахалыы истэн мин истиэхпин сөп. Эн ырыаҕын холобур ити иэйэн туран айбыт ырыаҕын ким эрэ андараатах атын сиргэ. Ыллаатыннар. Үөрэбин. Үөрэбин. Наһаа үчүгэй дии. Оттон не киһи киһи атыннык ылынар буолла дии. Хорохтор хоох мин эрэ ыллыыбын диэхтэрин сөп. Онтон хорох дьон ыллаатынар. Ырыа диэн дьоҥҥо барытыгар ананар диэн. Онтон ырыаһыт күнэ хайдах аҕалынар? Хастар турдун онно туох эрэ үгэстээххин ду маннык куолас оҥороһуна эбэтэр били аска. Хасырда утуйан туран баран наоборот куоласпын харыстыыбын булаа дии. Ыллым да хараас олох ыллаан киирэн барбаппын. Аха, ол иһин голосовой режим диэн баар киһиэхэ уопсайынан ырыһыттарга бараларыгар куолас хойтаан уһуктар киһиттэн. Холобура мен турдум, куолаһым буллаҕына икки иһин чаһаны бидде уһуктар. Очону бин олох сирде турдаҕын дии. Олох эрдэ турбут. Онну курдук. Онтон булаана холобура бу түтүтүү эрээри кэнсиэр иннинэ араас доктор буолан халыктарын хөпти көмө ыалдьан халык хөп манна түргэн хоҕустук туох ньыма баарый холобура ити дьоннор сымыы деген сиикэйдии кииллэр итинник туох көмөлөһөр Сымыы тинистэхтэрэ көмө ядымдар Аха, баҕар билэр боло. Оох, итини улаханнык итэҕэйбэппин. Концерт иннинэ үксүн психологическай ыарыы диэн баар. Аха, киһи долгуйан, куттанан, эбэтэр аһары түбүгүрэн ыалдьан хөп концерт иннинэ. Ону эн бэйэм бэйэҕин уоскутунан медитациялаан диэбиккэ уоскутуннаххына дьиҥинэн ааһар ити матыып хөп. Онтон булаҕына эн тоҥор эбэтэр ыалдьан хаалар түгэҥҥэр, ото иһин биир эмп эрэ көмөлөһөр булаҕа дии. Куруутун ырыаһыт киһи уопсайынан куруутун күөмэйин хайҕана сылдьар олох. Онто уһуох хатаммат булаа дии. Хас Хаамай киһи үлэлиир инструменым. Инструмена буоллаа дии. Аха, онон Туунан куруутун хайҕана хайҕыы сылдьабын. Туустаах унун. Туох лимоннаах да уу булуон сөп, аха, туустаах суудалаах да уу буолуон сөп, Киһи арааһынай. хайҕанаан диye курдук. Хасыр да киһэ. Көрөште тускутар туһанын ырыһыттарын тутуналлар эбит чон били киһи көмө чахчы ыалдьыбат Онтон буоллай. бэҕин нуччалыы страховкаланаан булаа дии. Бу инструменым мин самый главный. Таҥара эрэҕэ хөбүлүүр диэн мээнэ эппэттэр, онон инник эмиэ гыныахха сөп. Айталина кылгастык ола биремэ бүтэн эрэр Туймаадаҕа билин төһө элбэх киһи баарый? Туймаадаҕа билигин үлэлии сылдьаллар уон кыз уонна аҕыс уол. Да. Гастрол игин темата. Гастрол билигин биһиэхэ буолаары турар хааскы бырааһынньыктарынан хибээстэн бэһис чыһылаттан хагаланан бу Бүлүү бөлөхтиэкке барабыт. Ону таһынан үһүс бу кулун тутар үһүс күнүгэр уолаттарбыт кэрэҥ ардарга аналлаах улахан концерттарын циркаҕа буолаары турар. Улахан концерттара. Олус үчүгэй. Онтон миэхэнэхпар долгуйа күтэр буолуохтаахтар, саҥа олохтоохторо. Билигин былаана саҥарынан биһиги биэрэбитин түбүктүүбүт. Аналбар бэлэхтиэм Айталина Спиридонова хиэханааныллыр саҥаратын бэлэхтиир. Манан биһиги биэрэбитин Эбиирбитин өтө түмүктүүбүт, биһини кытта бииргэ буолбукутугар барҕа махтал. Өрөбүллэргэ тиһилээх, уну туһалаах буолуннар. Сипсиер тылын сеттиэн, Сирим сирдигин кэриэн, Симэҕин аһан хомуйан, Сэгэр бэрсэмэр унуон. Тирдит сананы тиһэн Сөбүлүр тоҕор бун эрдэм О эрдэм. Чичактын.